Καλημέρα, καλημέρα. Γεια χαρά σε όλους. Καλό μήνα κατά βάση. Μισό λεπτό, νομίζω θα μπει και ο Οδυσσέας. Να ανοίξω εδώ τα... Κάναμε και το καφέ μας. Είμαστε έτοιμοι. Γεια σου Μάνκι. Νου σου, Ιχνάτιε. Καλημέρα σας, Δημήτρη, κάτω αδέμονα, Βαγγέλη, Σάνο, γεια σου Νικόλα, πλωμαριτέλη, κοιτάς και εξελάκια. Τι να κάνω, κοίτακα εξελάκια εγώ και την 28η και το Σαββατοκύριακο πριν από αυτή. Είπα να δω λίγο και Dragon Age τώρα, λίγο περισσότερο. Λοιπόν, κάναμε και χθες stream. Αλλά σήμερα το συνεχίζω, σήμερα το πρωί, θα μου πείτε πρωί είναι, σήμερα πιο πρωί το ξεκίνησα με Warrior και το έφτασα λίγο παρακάτω από εκεί που ήμασταν μαζί. Έσκασε και η Morrigan μύτη να μας πει, να μας βοηθήσει να μας βοηθήσει μάλλον για να φάμε τους εξωτικοθεούς που εμφανίστηκαν. Αλλά στο μεταξύ πάμε να βρούμε το dagger, το μαχαίρι με το οποίο έκανε ο Σόλας, πήγε να διαλύσει το Veil. Για να το εξετάσουμε και να μας βοηθήσει να νικήσουμε τους άλλους τους θεούς, τους οποίους οι οποίοι είναι υποθέτω κεντρικοί villain, αλλά ακόμα δεν τους έχουμε δει. Απλά από τριγύρω μαθαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ ισχυροί. Λοιπόν, Warrior επομένως εδώ πέρα. Γεια σου Χριστό. Είμαι στην πολύ αρχή, καλές οι πρώτες εντυπώσεις, θα δείξει. Ο Warrior, εντάξει, και εδώ για να δούμε διαφορετικές κλάσεις είναι αρχή, αλλά τουλάχιστον αυτή τη στιγμή ο Warrior φαίνεται, εννοείται ότι παίζει περισσότερο με ασπίδα, μπορεί να κάνει μόνιμα block δηλαδή, ενώ ο Rogue δεν μπορεί. Μπορεί να κάνει και πάρει βέβαια. Το μειονέκτημα που έχει ο Warrior είναι ότι η ranged επίθεσή του, το πέταγμα της ασπίδας, σαν τον Captain America, το κάνεις μία αλλά δεν μπορείς να πετάς συνέχεια, είναι λίγο πιο αργό σε σχέση με το τόξο του Rogue που είναι αρκετά γρήγορο, που ενδείκνυται για ranged. Το άλλο που έχει το καλό ο Warrior είναι ότι έχει τη δυνατότητα να επιλέξει μεταξύ ενός two-handed όπλου, που είναι πιο ισχυρό βέβαια, και του one-handed με ασπίδα. Αυτά για αρχή. Και εννοείται άλλα skills και άλλα subclasses.
φυσικά. Τώρα όλα αυτά που λέμε είναι ένα στάδιο παιχνιδιού που είναι στις 2 ώρες, οπότε όλα είναι πολύ αρχικά, αλλά εντάξει, κάτι πρέπει να πούμε για το παιχνίδι, τι αίσθηση δίνει. Και απλά το σύστημα μάχης μου αρέσει πολύ περισσότερο από το Inquisition, το οποίο δεν μ' άρεσε, το οποίο ελάχιστα μ' άρεσε στο Inquisition. Εδώ νομίζω για την ώρα παρά, εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε το disclaimer αυτό κάθε φορά. Αλλά έχει, εντάξει, κλασικούς μηχανισμούς, δεν κάνει κάτι καινούριο για το action παιχνίδια, αλλά φαίνεται να το κάνει καλά. Έχει τα parries, τα dodges, έχει τα fatality, τα takedown, έχει δηλαδή αυτή την μπάρα του stagger, που όταν τη γεμίσουμε αυτή τη λευκή μπάρα στους εχθρούς μπορούμε να τους κάνουμε ένα θανατηφόρο χτύπημα. Έχει τη δυνατότητα να δίνουμε εντολές στους άλλους, τους companion, βλέπετε εδώ. Σαν το Mass Effect, το οποίο λειτουργεί καλά, σαν το Mass Effect. Διατηρώντας τον έλεγχο του βασικού χαρακτήρα, το οποίο μου αρέσει κατά βάση. Δεν τρελαίνομαι στην ιδέα να αλλάζω μεταξύ χαρακτήρων. Καινούριος εχθρός. Ορίστε, κάνουμε pause. Με την Hardening θα της πούμε να μας κάνει ένα buff στο Strength και με την Eve να του πετάξει πάγους. Τα active abilities μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε όσο σοβαρά με τους εχθρούς, γεμίζει μια μπάρα και ήτρινη κάτω που βλέπετε. Έτοιμη. Μου αρέσει πολύ αυτή η διπλή κλωτσιά που κάνει, εντάξει. Ο ήχος, παιδιά, πείτε μου λίγο πως είναι αν μπορείτε. Ευχαριστώ. Harding? Δεν φαντάζομαι να σκοτώθηκε. Harding! I can hear it. The song of the stone. What is happening to me? What the? Και ως γνωστόν στο Dragon Age οι νάνοι δεν έχουν καθόλου επαφή με μαγεία, αλλά τώρα μαθαίνει τα primers και τα detonators. Γίνεται να κάνουμε... Κάτσα. Άλλο. Καλώς τον. Buongiorno. Τι γίνεται? Τι έχουμε? Κάτι να μην το βλέπω. Εδώ. Παλεύουμε με το Blight. Κι άλλο Blight. Ποιο είναι αυτό, το 7ο ή το 6ο? Ξέρω, έχουν χάσει το μέτρημα.
Πώς ήταν η αρχή δράκη? Σαν τον καιρό στην Αγγλία, Α, και εδώ. Σήμερα έχουμε Blight. Για βάλε μας το κλίμα. Στην εισαγωγή, λίγο μετά την εισαγωγή κατά βάση, η οποία ήταν εκείνο το πρώτο gameplay που είχαν δείξει. Αν θυμάσαι, που ξεκινάει στην πόλη του Τεβίντερ, Μυράνθους, πώς τη λέμε. Ναι, που ψάχνουν τον Σόλα που πάει να κάνει μεταπόδο. Τον βρίσκει στον Σόλας και του σταματά στο ritual που κάνει για να σπάσει το Veil. Και εμφανίζονται δύο άλλοι πάλι Old Gods, Elven Gods. Ναι, Τους οποίοι απλά εμφανίζονται σαν οπτασία, ρε παιδί μου, κάπως. Δεν τους έχουμε δει ακόμα. Απλά μαθαίνουμε ότι είναι πολύ ισχυροί. Και αυτή είναι κακή. Ναι. Και τώρα είμαι με την Niv, που είναι καινούργια χαρακτήρας, και την Harding. Και Warrior βλέπω. Ναι, το ξεκίνησα χθες το stream με Rogue και σήμερα το ξαναξεκίνησα με Warrior για να δω και φαίνεται ωραίος. Και ο Rogue ήταν ωραίος βασικά. Δώσε μου λίγο ένα feeling για το ξύλο, πώς το βλέπεις? Μια χαρά είναι η αίσθηση. Να σου πω την αλήθεια. Καλή αίσθηση έχουν τα χτυπήματα. Το έχω βάλει στο hard γιατί στο normal μου φαινόταν λίγο εύκολο. Τώρα βέβαια στην αρχή ήταν, θα μου πεις, αλλά εντάξει, οπότε θα σου ξαναλάζεις άμα δω ότι είναι στα σκούρα. Απλά για αρχή την ήθελα λίγο παραπάνω πρόκληση, ξέρεις, επειδή παίζει πολύ και με blocks και πάρεις. Και βγαίναν εύκολα γιατί σου έχει και πιο, αναλόγως και τη δυσκολία, είναι και πιο μεγάλο το άνοιγμα για να κάνεις πάρει. Οπότε είπα να το βάλω μια στο hard και εντάξει, καλά πάει μέχρι στιγμής. Να το πάρω, ρε Νικόλα, τι λέει? Τι να σου πω τώρα, εντάξει, στις 2 ώρες είναι, δεν ξέρω πόσα πάει, αλλά είναι, η εισαγωγή είναι ωραία, το σύστημα μάχης είναι ωραίο, δείχνει, έστω. Θα φανεί, αλλά είναι θετικές οι πρώτες εντυπώσεις. Τώρα πώς θα πάνε, πώς θα εξελιχθούν οι χαρακτήρες, πώς θα πάει το σενάριο, είναι άλλο θέμα. Εν τω μεταξύ, επειδή λέγαμε και με ένα παιδί που ήταν εδώ, δεν θυμίζει Dragon Age, θυμίζει Sims και τέτοια, νομίζω δημιουργεί αυτή την εντύπωση η πρώτη πόλη που αρχίζεις στη Μυράνθους που είναι όλα mob, ναι, και σου κάνουν ένα πολύ πιο μοντέρνο design, fast Fortnite. Αλλά τώρα εδώ με το που ξεκινάει εδώ στο δάσος που είμαστε στο Αρλάθας, πώς λέγεται, των εξωτικών, ξέρεις, με το που αρχίζει είναι ok, αυτό μου θυμίζει Inquisition, ρε παιδί μου. Και εκεί αρχίζει και τους χαρακτήρες σαν design να τους βλέπεις και να λες θυμίζουν Inquisition. Δεν είναι δηλαδή κάτι εντελώς διαφορετικό. Γιατί αυτό το περιβάλλον, όπως το βλέπω, όλο αυτό το σκηνικό, είναι σαν να είναι με αυτό το Inquisition με πιο μοντέρνα μηχανή γραφικών αυτό. Είναι θέμα αισθητικής, έτσι, από εκεί πέρα εννοείται. Όχι ότι η αρχική πόλη είναι κάτι, μου άρεσε το σκηνικό. Απλά το λέω από την άποψη ότι κάποιος μπορεί να το δει και να τον ξενήσει στην αρχή. Σαν design. Σαν εικαστικό κατά βάση. Not sure, but we should get back. We'll talk it through there. Λοιπόν, μερικές φορές, επειδή το παίζω και εγώ πρώτη φορά, θα κάνω λίγη ησυχία γιατί παρακολουθώ και σκηνές εδώ. Καταλαβαίνετε. Your pet has failed, sister. And now the magic of the dreadful stagger is hidden from me. Να τη villains. Meddles once again. If his dagger's beyond our reach, we must craft another. Made of red lyrium. Τα ονόματα είναι λίγο... Τα ακούς και λες, ok, ξέρω από τώρα, το αποδέχομαι, δεν θα τα θυμάμαι ποτέ. You said something took you over. Το hub είναι εδώ. Something like that. And it's still with you.
Yes. I think so. It can't be possession, can it? I doubt it. Dwarves can't be possessed. They aren't connected to the Fade. Για κάποιο Solas's λόγο εδώ dagger triggered this η event. Harding But how? έχει Or why? απέκτησε μαγικές ικανότητες πιάνοντας το dagger του Σόλας. I wish I had answers. Τη στιγμή που οι Νάνοι δεν μπορούν να μεταχειριστούν τη μαγεία, δεν έχουν επαφή με το Fade. Got the dagger, right? Mission accomplished. Dwarves have never used magic. We Ο άλλος με can't. τα μουσια είναι ο Ρουκ. Το έχει Ναι, φτιάξει. τον έχω φτιάξει. It's a wonderful gift. You must be proud. Λίγο το παρακάνουμε τις I didn't επεξηγήσεις do αριστερά. anything to earn this. Του άρεσε αυτό, δεν του άρεσε εκεί, θα το θυμάται αυτό, θα το θυμάται το άλλο. Λίγο εντάξει, χαλαρώστε. It's all a little Βγάζει συνέχεια. strange, but not in a bad way. Α, I feel connected To to the stone. Dwarves call ourselves children of the stone. Some of us have what we call stone sense. Those that have it can feel caves, lyrium veins, and faults in the rock. I wasn't one of them. Maybe the dagger unlocks something hidden. But this is more than the stone sense I know. I hope you're right that this is a gift. I'd be heartbroken if it caused problems. Να τα και τα, πώς τα λένε, τα romance option. Α, δεν θέλω με αυτήν. Την Νίβα αγαπώ. as long as you're throwing rocks at the bad guys and not me. Don't give me a reason to then. θα φτιάξω τον άλλο να πάω με τη Harding. I'll send word to the Grey Wardens about the blight we saw. And then I'm gonna lie down. And we need more answers about what the gods are planning. I'll find some place to relax and try to reach Solus in the Fade. Good luck. Try not to let him get to you. It feels like we're finally making some progress. And I'm not sure what my new magic's about, but I know it feels right. Άσο δέμα, το έχεις παίξει το παιχνίδι. Λέω. Πάντως, With their eyes on the θα σου πω σε λίγο. Dreadwolf and the gods he'd set loose, they couldn't see their own personal demons coming to haunt I them. couldn't. Harding told herself it felt right. She was connected to I the couldn't fix stone, the Fade. to the lost titans, and all of dwarven history with its buried secrets. How could that be anything but good? Εγώ για αυτό που λες ότι δεν βλέπεις χρώμα στους διαλόγους, ίσα ίσα θα έλεγα ότι είναι μια χαρά και οι ηθοποιοί και το πώς είναι οι διάλογοι και οι cutscenes γενικότερα φαίνεται ότι είναι προσεγμένες. Σκηνοθετικά, στις κινήσεις των χαρακτήρων, τώρα εντάξει τα facial animations δεν είναι και στην κορυφή, αλλά γενικά σαν cutscenes είναι καλές. Η ιστορία μέχρι στιγμής ok. Πάει. Θα δούμε. Ωραία ήταν η εμφάνιση των villains και η εκρηκτική εισαγωγή να σε βάλει στο κλίμα κατευθείαν και να τα ενώσει με το Inquisition αφού πάει στην ιστορία του Σόλας κατευθείαν. Εντάξει δε, μα όπως το... Ναι, αφού άμα το βλέπεις χάλια, το βλέπεις χάλια, δεν θα το αλλάξω. Εμένα με ψήνει το παιχνίδι. Το ευθεία γραμμή δεν με χαλάει καθόλου. Εξαρτάται πώς θα το φτιάξει ο καθένας να είναι ευθεία. Λες και το Inquisition ήταν καλύτερα που σ' άφηνε να... Εντάξει. Και θα φανεί, δεν ξέρω αν το έχεις παίξει, αν το έχεις δει από βίντεο κτλ. Αλλά στις πρώτες 2 ώρες, 3 δεν μπορείς να βγάλεις συμπέρασμα για ένα παιχνίδι 50 ώρων. Υποθέτω και ανοιχτές περιοχές θα έχει και άλλες εξελίξεις θα έχει, σεναριακές.
Τέλος πάντων. Για να το συγκρίνουμε σε γραφή με το Inquisition θα πρέπει να το δούμε παρακάτω. Αλλά δεν δείχνει άσχημα σημάδια μέχρι στιγμής εδώ πέρα. Λοιπόν. Πράγματα άνοιξα να δω. Πανοπλία. Τι θέλω. Γεια σου, Ντίμ. Καλό μήνα. Α, μπήκαμε Νοέμβρη. Σώστομα. Βέβαια. Καλό μήνα. Πήραμε καινούριο τόξο για την cladding. Α, εδώ, ρε, και έψαχνα πώς αλλάζει τα abilities των companions. Έχουμε ένα detonate. Και άλλο. Α, έχουμε και abilities. Τώρα. Και με την Eve θα κλειδώσει κάτι ακόμα. Τι να σου πω, δεν τα βλέπω αυτά που λες, αλλά οκ. Okay. Καθένας, ναι, τι τα δικά του, ναι. Κατά βάση ως γραφή μου φαίνεται συνεχίζει σε αυτό το υπερηρωτικό στοιχείο που είχε και το Inquisition. Δεν βλέπω κάποια διαφορά αισθητή μέχρι στιγμής. Λοιπόν, πάμε να βρούμε και τον Sol. Όπα, πάνω. Wait, that room wasn't there before. I don't think. Το δωμάτιο δεν... Εδώ μέσα. Πέρδεψε τώρα. Ξεκινάει μεταξύ το παιχνίδι και έχει Codex, The World of Fantasy, 28 entries μέσα κατευθείαν. Πάρε, διάβαζε. Α, εδώ είναι ο Βάρικ, οκ. Αυτός δεν συνήλθε ακόμα. Πού θα πάει, θα στρώσει. Πάμε να μιλήσουμε με τον Σόλας. Therefore Hardy must have put my pack here. It makes sense. Better place to sleep than the infirmary. Guess I can spare a few moments to unpack my things.
Every time I look at this, I can hear that little girl thanking me for saving her village from Darkspawn. She said that since the Grey Wardens didn't have griffins anymore, I could have hers. If I hadn't been there, I'd never have met Varric. And never had to deal with the First Warden complaining I ignored orders. Yeah, it doesn't matter what the First Warden thinks. There's a little girl alive today because I attacked instead of waiting for reinforcements. Στην αρχή τουλάχιστον φαίνεται ότι παίζει ρόλο, δεν ξέρω τώρα μετά πόσα είναι, το background του χαρακτήρα. Τον έβαλα δηλαδή εγώ να είναι στους Grey Warden και τώρα σχολιάζει όντως σαν να είναι Grey Warden και πριν είχα να πάρω και μια απόφαση ως Grey Warden. Είχε έναν τύπο δηλαδή, έναν που έκανε, που ξέσκησε ένα χωριό εκεί πέρα και μου έλεγε να τον αφήσουμε εδώ πέρα να τον φάνε τον Blight, να τον σώσουμε, ή επειδή είμαι Grey Warden να του στείλω στο τάγμα των Warden, πως τους λένε. Το οποίο υποθέτω αν είχα άλλο background δεν θα μου το έβγαλε, γιατί αναφέρθηκαν σε μένα χαρακτήρες, εσύ μου λένε ως τέτοιος που είσαι, μήπως να τον στείλουμε εκεί. Varric and his life lessons. I asked him how we were supposed to stop Solus, and he gave me this. Take a long, hard look and it get. It'll always show the face of a hero who can get it done. Scar options. Καλά είμαστε. Gender identity options. Μέσα. Είμαστε εκεί. I don't know if I see a hero's face. But it's a face that's seen a lot. Got a few new scars. Some that show up in a mirror, some that don't. But Varric believed in me then, and he believes in me now. I can do this. A peddler gave me this after I saved his caravan from bandits. He told me nobles think of ruling like a game of chess, that each move determined what mark humanity will leave on the world. If we don't stop fighting each other and focus on the real problems, it'll be the gods leaving their mark, not us. Ξέρεις, στην αρχή όταν φτιάχνεις χαρακτήρα έχει να επιλέξεις και κάποιες επιλογές σε σχέση με το τι έχεις κάνει στο Inquisition. Όχι πολλά πράγματα. 4 βασικά. 4. Ναι. Αν διέλυσες το τάγμα των Inquisition, με ποια είχε σχέση ο χαρακτήρας σου. Και έχει άμα θέλεις και να κάνεις και, πώς το λένε, να φτιάξεις τον χαρακτήρα σου. Γιατί φαντάζομαι κάπου θα εμφανιστεί μες στο παιχνίδι, οπότε άμα θες λίγο να τον φέρεις στα μέτρα του πώς τον είχε στο δικό σου το playthrough. Το Inquisitor, λέει. Ναι, το Inquisitor. Προσπάσα τον κάνω όσο μπορούσα να μου θυμίζει, ώστε άμα εμφανιστεί καμιά φορά να πω «Α, νάτος» και λέω «Ποιος είναι αυτός ο τυψάς?» Times I banged my head against this book trying to make the concepts work. But that training has kept me alive so far. Ναι, δαίμονα, αλλά δεν είπες. Το έπαιξε το παιχνίδι καθόλου. Ξέρουμε και σε τι βάση το συζητάμε τώρα. Ραφαέλ είναι στην αρχή, θετικές εντυπώσεις, αλλά δεν είναι. Τώρα σε 2-3 ώρες το έχω παίξει. Είναι πάρα πολύ αρχή για το πώς θα πάει μετά. Δηλαδή ακόμα δεν έχω δει η βασική gameplay loop πώς είναι το παιχνίδι. Σε πάει από quest σε quest, έχει εξερεύνηση, στα side quest, έχει ένα σκασμό. Ούτε εγώ σε ρώτησα για το gameplay, άλλη ερώτηση έκανα δε μόνο.
back so soon. It must have been worse than I had thought. Hello, Dreadwolf. Ah, but perhaps I am mistaken. You may be here to correct me, to tell me that my concerns were unfounded. Did I overstate the danger? I'm not here to debate whether what you said was accurate. But to be clear, it was accurate. I need to know what the gods are planning. You are asking for knowledge no mortal in this world is privy to. If I am to share it with you, I need to know what makes you the right person to lead the fight against Algernon and Gillenane. Someone has to do something. I may not be the right person for this job, but I'm the only one left. So your call to action is that any attempt is better than none? Back in the Grey Wardens, I was with a group of recruits outside this village dealing with the Darkspawn incursion. Our orders were to wait for reinforcements, but we knew that by the time they arrived, everyone in that village would be dead. So you led your team of recruits in anyway, collapsing the tunnel and saving the village. How'd you know that? You helped Varric pursue me for the better part of a year. It would have been foolish not to learn about who was hunting me. Then you know that if someone has to make a call, I'll do it. I suppose I was not so different when I started. Started what? My rebellion against the Evanuris. The Elven Gods, as you call them. They wish to reclaim their dominion over this world. To accomplish that, they will need two things. First, the Blight. What exists in this world is a bare fragment of its power. The rest is imprisoned, until they release it. I don't understand. Elgernon and Gillenane were elves like you, right? Why would they want to blight the world? It is my fault. As the Dread Wolf, I was a thorn in their side. When my efforts weakened their grasp on the Elven people, they grew frustrated, then desperate. And turned to the Blight. Once the corruption took hold of them, they were blind to its horror. It was just another source of power for them. Now they would blight the world without hesitation, and call us backward and foolish for opposing them. The Blight didn't escape with the gods? Elgernon and Gillenane escaped largely empty-handed, fortunately. Most of the Blight is still trapped in the prison I created ages ago. So what we saw at that village, that's them not at full strength? Correct. The rest of the Blight is imprisoned? There's more than what's in the world already? Yes. Centuries ago, the Magisters of Tevinter opened my prison. A tiny fragment of the Blight escaped. That fragment grew beneath the earth and led to the Blights that have swept across the world. However terrible the Blight is now, it is a mere fraction of what we will see if its full power is unleashed. What would they need to do to free the Blight? And how do we stop them from doing it? They will need to pierce the veil to reach the Blight's prison. My Lyrium dagger is one of the few artifacts capable of doing so. We've already recovered it from the ritual site. Excellent. Then they will have to make their own. That will give you time. You said the gods needed two things, and the Blight is the first. What's the second? Followers. They have called themselves gods. And what is a god without worshippers to sing their praises? You think they want the elves back? I don't think the elven people will bend a knee to blighted murderous monsters. Agreed. Elgernon and Gillenane care little for the elves. They will find worshippers among those hungry for power. Tyrants and bullies. The cruel and the corrupt, who fear their own vulnerability and seize any chance to feel strong. If you hunt them, they will lead you to Elgernon and Gillenane. I came here for specifics, not fortune-telling. I would tell you more were I not currently in prison thanks to your actions. Fine. I'll go kick the trees and see what falls out.
The Veravas, the lighthouse solution, can take you anywhere, if you master its secrets. Have you done so? Not yet, but we've got one of the Veil Jumpers working on it. Should get it sorted, and we'll see how it goes. Yes, I suppose we will. And when you speak with Varric, please tell him that I regret what happened. Θετικές εντυπώσεις μέχρι τώρα, φόρος. Θετικές, βλέπουμε. Wardrobe. Okay. Το είχαμε εδώ. Enter decoration mode. Να το κάνουμε και decorate. Τι έχω. Νομίζω εξ αρχής φαίνεται ότι είναι η δομή Mass Effect και Mass Effect 2 μάλιστα. Μάλλον έτσι το πάει. Επειδή έχει τον Eluvian τον καθρέφτη εδώ πέρα και λέει ότι θα μπορείς να πηγαίνεις σε διάφορα μέρη. Είναι σαν να είσαι στη γέφυρα του Normandy και να επιλέγεις το γαλαξία που θα πας και αυτά. Φαντάζομαι. Για να δούμε. So Solus told the truth about the gods. You heard? It's bad, Varric. If you'd seen Demeter's crossing. The team needs to act fast. And it can't do that with me leading from a bed. You've got to take point on this. I didn't come in here trying to take your job, Varric. I know you didn't. But it's what the team needs right now. You sure? Nev got hurt because she listened to me. Rook, when I put this team together, what did I look for? A detective to find the Dreadwolf, and a scout to get us the lay of the land. Exactly the people he'd expect me to recruit. Disciplined, predictable. And then there's you. Remember when we first met, kid? I watched you lead a few misfit recruits and push back one of the biggest darkspawn hordes I've ever seen. Just needed to find the right strategy. And no other warden found it. You stopped that horde. Had to drop a town hall on it, but you've got a knack, kid. For what? Finding a way through the wildest shit I've ever seen. With a plan that no one expects. On the best day of his life, Solus wouldn't see you coming, Rook. And don't worry. I'll still be here to talk if you need me. There is something. Demeter's crossing was awful. While we were there, we found one survivor, the mayor. You sent him to the wardens, right? Not everyone was happy about my decision. We're just starting out and I'm already losing their trust. The key to earning the team's trust isn't to only make decisions everyone agrees with. It's showing the team that they can tell you whatever's on their mind, even if they think you're full of crap. And know you'll listen. Did Nev tell you about me talking to Solus in the Fade? I had some good arguments with Chuckles back in the day. I can't imagine being stuck with him in my head. But how are you feeling about it? It doesn't matter how I feel about it. We can't stop the gods without what he knows. And there you go. You don't have to love him to deal with him. He also asked me to tell you that he regrets what happened. Hurting you, I mean. Chuckles is sentimental. He could burn the world down, and the thing that would make him cry is a single flower with blackened petals. When I took over at the ritual site, I had to make a call on who came with me to knock over that statue. It was the first decision I made leading this team, and Nev got hurt because of it. You made a decision with the best information you had. Sometimes you do that, and people end up hurt. Or worse. What would you have done? What would I have done? Probably gotten myself killed and failed to stop the ritual if you hadn't stepped in. A good leader isn't someone who never makes mistakes. It's someone who admits when they make one. That's how you earn their trust. I'll let you get some rest. You're gonna be fine, Rook. Hey, one last thing before you go. I've been racking my brain thinking of contacts who might help us with these gods. You got any ideas?
Nothing. But being a leader isn't about having all the answers yourself. It's about knowing who does. Nev has connections to a whole world that Harding and I barely know. Might be worth talking to her. Will do. Thanks, Varric. Anytime. Φόρους από ό,τι ξέρω online features δεν έχει καθόλου το παιχνίδι. Δεν έχει κάτι. Δεν υπάρχει store πουθενά εννοείται, δεν υπάρχει κάποια τέτοια επιλογή εντός του παιχνιδιού έστω. Και όχι, δεν νομίζω να έχει κάτι. Δεν έχει co-op, δεν έχει timed events ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Hub από ό,τι φαίνεται έχει. Υποθέτω αυτό θα είναι το hub. Τώρα δεν ξέρω αν αργότερα στην ιστορία αλλάξει κάτι και μετακινηθούμε από εδώ. Αλλά αυτό δείχνει ως hub. Workshop, μπα. Δεν γι' αυτό. Okay. Workshop. Μάλιστα, έχω full. Ξέρω και σε τι ρυθμό βρίσκεις resources. Θα κάνω χωρίς ιδιαίτερο φόβο αυτά ή θα βρω κάτι καλύτερο μετά και θα θέλω να το κάνω κατευθείαν. Κάνε τα φόβο έχουμε τώρα. Τα upgrades εδώ πέρα. Κάνε upgrades. Κάνω upgrade. Και έχει και τον companions να κάνω. Κάντε και αυτά. Είναι αυτό. Ναι, υποθέτω ότι όντως αυτό είναι hub, γιατί βλέπω ότι έχει να πειράξει και διάφορα πράγματα εδώ πέρα να αλλάξει το design τους. Άρα δεν φαντάζομαι να το αφήσουμε πίσω σύντομα αυτό. Hey Nev. Hi Wisps. Yeah, they're still here, but you're here for leads. You want allies to go after the gods? I've got places to look, if we can get anywhere but Arlathan. Valara's working on it. What have you got? Let's start with the angles we know. The gods are corrupt magic personified. Who do we hire to fight that? First, the Antivan Crows. You want to fight gods with assassins? Not just any assassin, their most feared mage killer,
the demon of Virantium. Working with a feared mage killer doesn't bother you? If he doesn't have a contract out on me, it's not a problem. It's a fancy name. Can he back it up? That's the question. The demon got his nickname taking out blood mages and Venatori. From everything I've learned, the reputation was earned. I never uncovered his real name, and there's been fewer stories the last few years, but the crows would know. I can set a meeting with their bosses. Time to make new friends. We'll see if it works. You said the crows were first. What's next? A trip home. Back to Minrathous. Capital city and heart of Tevinter. An empire of mages that knows a thing or two about corrupt magic. Tevinter authority Won't help and can't be trusted, which is why we talk to the Shadow Dragons. They're a resistance group that fights slavers, blood magic, and imperial corruption. They've got eyes and ears everywhere, including mine. If the gods enter the Empire, we might get something. Besides, I owe them an update. Are they all mages? Tevinter might prize its mages, but the Shadows accept anyone. We've all got a stake in the cause. Sure we can trust these Shadow Dragons? You've got a better shot with them than most in the city. So we talk to the crows in Antiva and the Shadow Dragons in Minrathous. I wouldn't mind checking in on my neighborhood either. If Balara's ready for us. Yeah. Should check how things are going. Έτσι, πάμε να μαζέψουμε ομάδα. Και δηλαδή έχουμε διάφορα quest τώρα. Γεια σου, Τζέστερα. Almost there. I just have to... Shit! Sorry. Can I help? No, I got it. Mostly, mirrors are funny things, aren't they? Reflections. They distort reality, no matter what you try. And there's the trick. Control that distortion. There you have it. What is that place? If I had to guess, it's the Fade. Another part of it, I mean. Didn't Morrigan say this Alluvian could go anywhere? Didn't think that meant elsewhere in the Fade. She called it the Vir of Us, freedom of ways. I wonder... Maybe Morrigan got this one wrong? Or misspoke? Morrigan can be a little inscrutable sometimes, but she chooses her words very carefully. Some of the older texts talk about a place in the Fade where all the Alluvians meet. A crossroads where you could travel across all of Thedas in just minutes. Right. We saw something similar when we were chasing Solus. I wonder if it's the same. It is alike, and it is not. Who are you? And how did you get here? The Wolf's Fang. You carry it now. Old paths. A new journey. Through there. I will wait. Well, can't tell if that's a trap or not. But we're short on options. One way to find out. And it didn't feel dangerous, you know?
almost more sad. We have no idea what or who they are, so let's be careful. We need to be ready for anything. And we still don't know what this Illuvian's gonna do. One of us should probably stay behind in case it closes. Good point. Just tell us when you're ready to go, Rook, and then we can figure out what's going on. Τέλος δεν. Τι δουλειά κάνεις, αν επιτρέπετε. Τι γίνεται με τα review tester. Τι συμβαίνει. Έχουν πιάσει όλη τη βαθμολογική κλίμακα. Είναι αναλόγως πώς θα κάτσει στον καθένα μάλλον. Μία ερμηνεία των βαθμολογιών ίσως είναι αυτή. Ότι το παιχνίδι όντως είναι καλό, γιατί για κάποιο λόγο παίρνει και θέλω να πιστεύω υψηλούς βαθμούς, αλλά απ' την άλλη είναι και ένα franchise με ιστορία, οπότε είναι και πώς θα κάτσει στον οποιονδήποτε αυτή η καινούργια ιστορία. Γεια σου Μέτθον. Φυτό... Αχα, οκ. Ενδιαφέρον. Πού? Είσαι καμιά Αθήνα? Έχετε και για σπίτια τέτοια? Να σου κάνουμε καμία επίσκεψη? Ψάχνει η Λίλιαν γενικά. Αθήνα πού? Έχετε και για σπίτια δηλαδή, έτσι, φαντάζομαι. Αυτό δεν είναι ιστορία, ναι. Να περάσουμε να δούμε καμιά φορά. Αν θες στείλε στο Discord ή στο Facebook που είστε. Ή στείλε και εδώ άμα θες, ξέρω, άμα δεν σε πειράζει, όπως θες. Συνολικά το παιχνίδι έχει 7 companions. Ωραία. Η Μπελάρα μου φαίνεται πολύ συμπαθητική, μου αρέσει αυτό το quirky που έχει, το λίγο περίεργο. Τη Harding δεν τρελαίνομαι. Θα πάρουμε αυτήν και την Niv. Ωραία. Σε δήμο, φυτόριο, πώς λειτουργεί αυτό? Ενδιαφέρον, το συζητήσουμε κάποια στιγμή. Λοιπόν. Άρα εδώ τώρα νομίζω θα πάμε μάλλον σε κάποιο κεντρικό hub από το οποίο θα μπορούμε να πηγαίνουμε σε άλλες περιοχές. Κάτι σαν να μπαίνουμε στο Galaxy Map του Mass Effect. Hello again. Who are you? A caretaker. I go where I am needed, dweller. Now, I am here. And where is here? The crossroads. Έχει και αρκετά συμπαθητική μουσική το παιχνίδι. Can you help us? Καλά κάνετε, δαίμονα. The Evanurus hunger for the crossroads. Their influence is spreading. Blight, death, madness. They send their minions to claim this place. The crossroads is in a time of need, dweller. I cannot protect you. You don't have to. If you're standing against the gods, then consider us reinforcements. Ωραία, για να δούμε τι συμβαίνει εδώ. Fast travel unlocked.
Και... δεν ξέρω γιατί δεν έχει κουμπί για να ανοίγει ο χάρτης κατευθείαν, αλλά το κακό. Πάντως φαίνεται ότι έχει και ψηλοανοιχτές περιοχές, δηλαδή άμα δεις και εδώ πέρα Οδυσσέα είναι τώρα ανοιχτός ο χάρτης και πάνω αριστερά έχει πόσα στα πόσα πράγματα βρήκες και πόσο 100 discovered, που αυτό θυμίζει το Inquisition, ξέρεις τα στατιστικά. Άρα εξερεύνηση έχει, τώρα σε τι βαθμό είναι αυτό να... Στα crossroads λέει πηγαίνεις για να ανοίγει περιοχές από τις οποίες είναι οι αποστολές. Ναι, απλά και πριν στο Αρλάθαν που ήμουν στο δάσος είχε το χάρτης πάλι είχε αυτά τα στατιστικά. Τόσα σεντούκια, τόσα το ένα, τόσα το άλλο. Ξέρεις. Ναι, άρα μάλλον έχει περιοχές όπου σ' αφήνει και λίγο ελεύθερο να βρεις πράγματα. Απλά να δούμε και τι μέγεθος είναι αυτά. Γεια σας Ευθύμη, Metal Wolf. Και ωραίο το... έχει πληροφορία το κόντεξ. Γενικά, ωραίο το έχουν κάνει. Έχει και γλωσσάρι εδώ, βοηθάει και αυτό, όποιος θέλει να δει συγκεκριμένους όρους τι σημαίνει. Γλώσσαρι, πώς το είπα. Νομίζω δεν έχει μπέστιάρι για κάποιο λόγο. Εντάξει. Blight, roots and magical seals? What's through there? Αυτό τι είναι το side, το έχει ανοίξει. Factions and regions, ok. Track the... άμα το βάλω θα μου το βγάλει στο χάρτη, δηλαδή τώρα. World map, δεν το είχα δει. Κάτσε να δούμε τι παίζει εδώ. Έχει πράγμα. Όλα αυτά τα επισκέπτεσαι. Okay. Πάρα free march, Σαντίβα. Έχει όλο τον χάρτη. Θα έχει μάλλον αρκετές περιοχές για να εξερευνήσεις. Ωραία. Το άλλο που ήμουν πριν δεν βλέπω αν το έχει όμως. Ναι, Αρλάθαν. Γιατί δεν το έχεις σαν επιλογή. Okay. Allied Strength βλέπω αριστερά στατιστικό. Να κάνεις με διάφορες ομάδες. Οκ. Τι άλλο. Έντας. 140 σεντούκια και 29. Δεν ξέρω τι είναι το άλλο. Yeah, this dog seems sturdy. Τι έχουμε εδώ. So you can ferry us to the other islands. Winds await, dweller. Ποιο σκηνικό αυτό. Take that as a yes. The deeper currents. Ναι, ωραίο το μέρος εδώ πέρα και αυτό με τη βάρκα. The spirits here were driven out, refugees now from the gods' minions. I have summoned the guardians of the crossroads to protect them. Beware. The guardians repel all interlopers. Απενεργοποίησέ τους τότε ρε. Τους έφερε λέει και πρόσχε θα μας επιτεθούν. Ο χάρτης τώρα πώς φαίνεται. Όπα. Τι συμβαίνει.
Fast travel. Κάτσε, θέλω να γυρίσω πίσω. Εδώ είναι. Ωραία, είπα και εγώ. Οκ, προσανατολίστηκα. Εδώ δεν είναι και τόσο έντονο το MOV μέτρων όσο στο Μινράθος. Αλλά έχω την εντύπωση το MOV σαν χρώμα το έχουν επιλέξει σαν βασικό στοιχείο του Fade. Και εδώ πέρα είμαστε σε ένα τέτοιο κομμάτι. Οπότε υπάρχει μια μυδρά MOV απόχωρος εδώ. Εντάξει. Γενικά δεν είναι φοβερό ότι η επιρροή του Fortnite είναι τόσο τεράστια. Και τώρα εντάξει, μπορεί απλά να τους άρεσε το MOV, δεν ξέρω, αλλά κάτι μου λέει ότι παίζει και αυτό ρόλο. Που επιλέγουν ακόμα και σε άσχετα παιχνίδια με το Fortnite να προσθέτουν το MOV. Αλλά οκ, εδώ είναι άλλο σκηνικό. Πάμε, μάχη. Το ότι κάνει time slow. Οκ, φέρω το αυτό. Ρίξει και αυτό. Με τρελαίνει αυτή η κλωτσιά που κάνει το skill. Πολύ ωραίο οπτικά. Δεν πειράζει, δαίμονα. Όπως το λες έτσι από άποψη γενιάς, βγαίνει σύντομα το Stalker. Αν το θέτουμε έτσι. Εδώ τι κάνουμε, άλλο side quest άνοιξε. Υποθέτω side quest το θεωρούμε αυτό, ναι. This area will unlock later. Γεια σου κάτω. Κάτσε τώρα λίγο γιατί έχω μπερδευτεί με τα εικονίδια που μου έχει. Αυτό είναι, ναι, το quest που έχω τώρα. Ωραία. Πάνω εδώ τι βγάζει. Όχι, περίμενε. Έχω μπερδευτεί. Όχι, με αυτά που είναι κενά είναι άλλα quest. Με αυτά που είναι γεμάτα είναι αυτό που έχω επιλεγμένο. Βρήκαμε την άκρη. Okay.
got company. Ωραίο το Chernobylite δαίμονα, ωραίο. Οπ, τι στη σύζυγη. Θα δοκιμάσουμε λίγο και το άλλο το όπλο. 127 damage και αυτό πόσο κάνει? Έχει αρκετή διαφορά. Υπόψη είναι ότι το παιχνίδι το παίζω στο hard, έτσι. Στο normal πέφτει πιο γρήγορα η ενέργεια των εχθρών. Απλά το είχα αλλάξει γιατί στην αρχή μου φαινόταν λίγο εύκολο. Τώρα φαίνεται λίγο να ανεβάζει ρυθμούς. Εντάξει, άμα δείτε το skill trees, έχει, καλά συνολικά είναι τρία classes, μάγος, rogue και warrior. Κάθε ένας έχει 3 subclasses, από ό,τι καταλαβαίνω έχουν σημαντικές διαφορές. Και στο μεταξύ υπάρχουν ένα σωρό active και passive skills για να ξεκλειδώσει κάποιος, οπότε σαν μάχη δίνει πράγμα. Χαμός. Ποιο να το κάνω από αυτά, δεν ξέρω. Τι ενεργοποιεί κάθε ένα από αυτά? Αυτό. Ξέρω. Το βάλω εδώ γιατί κάτι μου λέει ότι θα ανοίξω διαδρομή για να ανέβω εκεί πάνω. Εδώ, ανοίγει αυτό. Opens from the other side. Ναι, πάμε εδώ. Αυτό, δεν ανοίγει. Μάλιστα. Blight and blood magic has sealed the way. Only their champion may open it. A champion? It dwells on this island. Challenge the champion and claim its essence. This path will open to you. Οκ, στα fast travel points αλλάζω το πάρτι άμα θέλω, ωραία. The Guardians can't hold them off for long. Γεια σου, Νίο. Is there something inside it? Αυτό πιο quest είναι τώρα. Into the crossroad, defeat the
Champion. Ναι, οκ, είναι το βασικό αυτό. Θετικές οι πρώτες εντυπώσεις, ναι, αλλά ακόμα το μαθαίνω το παιχνίδι. Τι συμβαίνει, τι γίνεται. Καλά, όχι ότι είναι και κάτι περίπλοκο. That's the champion we're looking for. Watch yourselves. For sure. Άντε μωρέ, το τέτοιο. Άντε μπράβο. Γιατί? Whatever that creature left might be handy for us. We did it. That's the essence we need. It's cold. Oh, hope I don't have to carry it for too long. Εφέκτα. Α, τα εξτρά, τα εφέ των όπλων τα βρίσκεις εξερευνώντας. Μάλιστα. Αυτό τι An είναι? altar to a wolf. Bet I know who that's for. Άρε, πως το πήραν αυτό από το Elden Ring. Μόνο με το δάχτυλο που δεν μου δείχνει. Το άγαλμα εδώ που μου δείχνει που είναι ο θησαυρός. Σαν τα άλλα που τα άγαλμα που σου δείχνουν το dungeon. Ο Σάββας, PSX Love, θα κάνει το review. Αυτό. All damage δεν πρέπει να έχει το παιχνίδι, μια χαρά.
As the gods' champion passed freely, so will you. Είναι αυτά μωρέ. Κεραυνοί πέφτουν. Είναι αυτό. Κάνεις κάτι εδώ. Δεν ξέρω. Κάτι δικά μου. Όλα. Κάτι δικά μου, κάτι δικά μου. Α, δικά σου. Γεια σου Λάζαρε. Εντάξει, είναι πολύ αρχή τώρα για να βγάλω κάποιο τέτοιο συμπέρασμα γι' αυτό. Εντάξει, καλά αρχίζει το παιχνίδι. Αλλά θα φανεί στην πορεία σε αυτά τα θέματα που λες. Time to find out. Έλα, δεν θέλω να πάω ακόμα εδώ. Θέλω να εξερευνήσω. Εδώ. Οκ, αυτές είναι οι πύλες που μας πάνε σε άλλες περιοχές του Θέντας. Ωραία. Είναι και βολικά το fast travel εδώ πέρα. Πάμε λίγο να δούμε τριγύρω τι παίζει, τι αφήσαμε. Okay. Μου βάλε κάποιο όριο τώρα στο από που μπορώ να πέσω. What's this? It looks like an entryway. What's going on here? Is that spirit a prisoner? You're awake. How's your head? The guards really knocked you about. Well, yes. Do you remember our mission? Gillenane's lab. The wolf sent us to infiltrate her testing grounds. Things didn't go perfectly to plan, but the wolf smuggled in help. A key. If you can fight, grab the key and we'll run for it. Just be ready for whatever the witch has in store. It's like all she sees is another ancient elf. One of Solus's agents? This is a memory. We're seeing Solus's past. Ah, freedom. We'll move faster if we split up. Ποιος, τι σου κάνω? Μαζεύουνε τρένα χωρίς λόγο. Blight.
Και τώρα είμαστε σε μία ανάμνηση του Σόλας. These are more than just memories. Fight! Γεια σου, Λάκα. Get all damage. Όλα μαζί. Τώρα βλέπω το stream όλα που παίζει στο κινητό. Στην τηλεόραση παίζω το Throne and Liberty. Multitasking. Τα παιδιά μου ζητάνε να πάμε dungeon. Τι να πάτε? Τα παιδιά μου ζητάνε να πάμε dungeon. Επειδή είμαι tank. Και ξεκίνησε και μια χρυσή εκπομπή που βλέπω. Θέλω 10 τηλεοράσεις για να τα... Παπαγιά, μάλλον. Overdose, κάτσε. Θα φυτρώσω όλα 2 αυτιά για να έχω 4 αυτιά. Να τους ακούω όλοι. Αλεπόρια. Και δεν προσέχει τίποτα στο τέλος. Ναι, και είμαι λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Τουλάχιστον έλυσε το θέμα με το φάγι και δεν χρειάζεται να πάω έξω. Γιατί έχει παλιό μέρα. Κάτι μου λέει ότι θα έχει πολλές περιοχές. Τι σκοτάδια είναι αυτό, κάτσε. Ένα φακό. Wolf, you came for us. Your key was enough. This unnatural corruption demanded my personal attention. It is strong. It has already blocked the escape route I had planned. We will need another way to the surface. Let's all split up and find it. I will destroy what corruption I can. You must cut through these monstrosities before Gillenane unleashes something worse. Solus sounded rattled. He was spooked. By the blight, I mean. You see boundless creation and choose to destroy it? Learn respect for the life that will succeed you. She's using the testing grounds against us. Game. Μαύρη είναι. Α, ναι, κάτσε. Πρέπει να... Δεν ανοίγει αυτό τώρα. Πρέπει κάπως να σπάσω αυτά τα κόκκινα του Blight. Αλλά πώς... Α, ανοίγει τις πόρτες.
Άνοιξε το ρε παιδί μου. Time to go. Free! And faster than anticipated. Perhaps you and your allies warrant more study. We've got company. I think we broke through to Gillenane's prize specimens. Rook, think of the darkspawn we face compared to these. What if... Maybe the darkspawn we've been seeing aren't new. Maybe they're old. Εδώ, από εκεί ήρθα. Here, the blessing you denied. Oh, help me! Ah! Damn, Gillenane got her. My blood! I'm burning up! Look out! Vamos. Εντάξει, έχει αρχίσει και πέφτει λίγο στήλος του.
Εντάξει, έχει υψηλότερη πρόκληση στο hard, αλλά νομίζω το σηκώνει. Καλή είναι. Παίζεις και με τα builds και των άλλων χαρακτήρων. Η απόκριση του δικού σου χαρακτήρα είναι καλή. Στα block, στα parries, στα dodges. Έχουν κάνει καλό σύστημα χειρισμού για να δίνεις και εντολές. Εντάξει, τα δικά μου τα abilities, άμα θέλω τα ενεργοποιώ και από αυτό το μενού που κάνει pause. Αλλά έχει και δυνατότητα να πατήσεις το αυτάκι και να το κάνεις κατευθείαν. Πατάς το L2 δηλαδή και στα εμφανίζει κάτω ποιο θες να ενεργοποιήσεις. You would unleash a blight on this world and call it a masterwork. You, who are the most sensitive of us. All that I am belongs to the pursuit of creation. You chose to constrain yourself. I must climb to the heights only understood by gods. I go now to join them. Wolf, you are greater than any of them. Please, help me. Come on. Be the god she needs. Help her. I am so sorry I failed you. There is only one way I can help you now. Wolf. This place and the corruption within it must be eradicated. No trace can be allowed to spread. Go. Your work here is done. There is no need for you to witness what I must do. It's over. Solus destroyed the lab, the blight that was here, and his agent. I'm sure he sees some greater good. The people... in his way to get there. Not as much. This fragment might tell us more. Οκ, καλό ήταν αυτό. Ναι, είναι λίγο φάση καρτούνι χαρακτήρες. Η τεχνοτροπία αυτή δεν το πήγανε προς πιο φωτορεαλιστικό, πώς να το πούμε. Το οποίο για μένα είναι ok. Μα καλά φαίνεται το παιχνίδι. Οι cutscenes αποδίδονται ωραία. Θα πώς πάμε. Το άλλο το side quest να το συνεχίσω. Εδώ. That veil bubble Rook and Harding found you in. How often do those happen in Arthur? Sometimes, often, never. Depends on the day, and they're unpredictable. And with Elgranon and Gillenane loose, who knows what might get twisted up. Well, isn't that a treat? Inherent instability and survival uncertainty aside, they really are fascinating. I'll take your word for it.
Εδώ κάτω να πάρει. Σαν ανοίγει αυτή. Το παιδιά, σαν ρύθμιση για το έχει ανάψω το PlayStation, έχει πάρει και μικρό δωμάτιο και βγαίνει θερμότητα. Για να το λίγο ρυθμίσει εδώ, γιατί δεν έχω αλλάξει κάτι. Λοιπόν, έκανα μία αλλαγή. Πες να μην φανεί τίποτα, πες να αλλάξει. Πείτε μου αν τυχόν δείτε κάποια αλλαγή στο stream. Και το βλέπουμε. Αυτός μπορεί να με πάει σε... του ζητήσω εγώ που θα με πάει, πάει όπου θέλει αυτός. Μην πάει όπου θέλει αυτός. Μάλιστα, εδώ μάλλον ανοίγει αργότερα. Ναι, οκ, μάλλον δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Άρα πάμε... Shadow Dragons. Πάμε πίσω στο Μινράθους. Θα δούμε το fast travel πόσο γρήγορο είναι. Γρήγορα, ωραία. Γεια σου Ρέτζουμ, ναι, χαμός. Minrathous, the heart of Tevinter. Somehow the beat of it always pulls me back. Steady pulse of secrets, corruption, you name it. Trust no one. Expect the worst. And you might just get by. Did the Shadow Dragons know we're here? Nev Gallus! You only turn up when you want news. Or you've got some. Tarquin. You look well. Appearances can be deceiving. Sounds like a story. Just living ungifted in a world made for mages. Rook, meet the Viper.
Λοιπόν. The name, the entrance. I have so many questions. Most people do. So why the meeting? Is this about your work with Varric? Something terrible got loose when we disrupted Solus's ritual. A pair of elven gods. Gods? They blighted a village in Arlathan, Demeter's Crossing. There are venatory whispers about that place. Now we know why. What's been happening in the city? Underground sacrifices, dangerous relics flooding the black market. The cults gathering power. Relics? What kind? We were tracking a set of red lyrium relics before you got here. Smuggled in recently. They enhance blood magic and can summon demons far too easily. We destroyed one and tore another off a slaver. We think the third's right here in Docktown. Docktown's my home. If it's got problems and I'm here, I can track this faster than anyone in the city. Wait, aren't you forgetting something? Sorry, Rook. I'm not quitting our bigger job. I can meet you at the lighthouse as soon as we track the relic. Two people looking are better than one, right? If the cult's connected to the gods, it can't hurt to learn more. The relics don't play nice with the Veil, and they resonate with each other. We destroyed the lyrium in the last one we found, but it should still track the third. Give it to me. I'll get it done. We'll keep eyes on the Venatori. If there's a tie to these elven gods, we'll find it. Ready for a tour of Docktown? Stick with me. The relic the Viper gave us responds to the missing one. And it is. It should pick up places where the missing relic disrupted the Veil. Find a trail of those and we'll get somewhere. What about here? Trail doesn't lead close. We'll save that tour for another day. Λίγο κάτι. Ο χάρτης... ο χάρτης εδώ πέρα τώρα είναι γραμμικός λογικά, γιατί εδώ πέρα δεν έχει στατιστικά, ας πούμε, για το πόσα αντικείμενα δεν έχουμε σε αντίθεση με αυτόν, για παράδειγμα. Πιο άχαρο χάιδεμα που έχω δει στο παιχνίδι. Εδώ αυτός δεν μας αφήνει να πάμε από εκεί. Εντελώς στοχευμένο. Όχι, σε αυτόν δώσαμε. Sorry, do I know you? Okay. Found all this myself. Treasure. Don't touch unless you're buying. Τι τα κάνω αυτά που τα αγοράζω. You want your own treasure? Hey, they call me Tick. So you live in Docktown? My whole life. Γράψαμε. Unless I'm away on a case. Or crashing in the Fade. I heard the Archon's palace shot at you, which is bad. And now we're chasing this relic, which is also bad. This is why I never get sleep.
Aha! The relic's pulling toward the Temple of Andraste. The demons, they... What happened? It's locked down, sir. Keep it under control. Yes, sir. Locked. We need another way in. Right, on it. Ooh, are we breaking into a chantry? The courtyard's public ground, and we can't lose the trail. Σε αμέσω είναι αυτή. Is this what you do for the shadow dragons when you aren't with us? I look for things. People, objects, information. People have problems that Templars and Magisters can't help. Or won't. Word got out I might. It's enough to live on. If it doesn't get me killed. Αυτά εδώ. Έχει το σεντούκι μέσα. Υπάρχει κάτι για να κάνω τώρα και να το ανοίξω ή... Μάλλον όχι. Ring! Βρήκαμε και ένα ring. Συν 10% weapon damage. Απλά και κατανοητά. Bodies in the courtyard. Stay sharp. Killed. Based on the marks, I'd say demons. Oh no. Μα και αλλιώ. Με cliffhanger το σχόλιο του Λάζαρου. Ναι, είναι τι αρέσει σαν καστικό γενικότερα. Τώρα και εμένα η αλήθεια είναι καλά αναλόγως στο παιχνίδι και πώς το κάνει πάντα εννοείται, αλλά έχω μια προτίμηση σε πιο φωτορεαλιστικά, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, αν γίνεται. Is this the relics one? It's not a coincidence. Έλα ρε.
The relic we're chasing, it's unstable. Where it goes. Runes. Destruction follows. This isn't the only market left on the Veil. I can feel it. Find that, and we may get more. Και πού είναι αυτό το relic που λέει? Το dagger που κρατά κάνει. Light and heavy attacks are no longer penalized versus για 20 δευτερόλεπτα. Πώς το ενεργοποιώ? Couldn't escape. The demons. If there's family or a friend, I can track them down later. Make sure they know. Is this what we're after? Let me take a look. Got it. Relic. Courtyard. Back way. What was that? It's a remnant. An echo from the Fade drawn to magical disruptions. If the relic drew it here, the voice could be a memory of the smuggler. Courtyard's quiet, fewer eyes, so you cut through here, where there's a path to the market. Follow me. Enchantment on the entrance. I can get it. All right, follow me. You know, I took this job. It's on me. And the Venatori cult's no joke. If anyone wants out... We're not leaving you here. I live here. Suit yourself. The threads took care of it. They keep trouble away. You've got to give them that. Τίποτα εδώ. Άλλο ένα κάτι να υπάρχει να χαρούμε. The relic was close. Find another remnant and we might learn more. Up there. Is that another remnant? How do we get up there? There's always a way to get places. I knew there'd be lots of people, but the city itself, it's really big. Yeah, makes it easy to slip through the cracks. Hey, any news? Navgalis, are you after the demons? I'm after a few things. You got anything? Heard some people talking. I think one was a Venatori. I didn't get a good look. I took off before they saw me. Smart move. Stay safe.
Anyone strange poking around the market? You mean more than usual? Actually, maybe. The smuggler who supplies Miro, she's acting weird. Took off, though. Couldn't tell you where. Got it. There's so much on display, and it's just out there, where anyone could steal it. If a stand's not watched, there's a nasty spell on the most valuable item. And a random one, just for fun. Oh, interesting. I guess I'm not used to having anything worth stealing. Coin spare? Thank you. Demons in the streets tonight. Can you get somewhere safe? Yeah, I got somewhere. Thanks. Έχουμε και ασανσέρ. Almost there. Remnants ahead. Ορίστε, σήμερα δεν είναι μόβη πόλη. You bet. Handoff. Third bell. Late. Bells ring when ships go in and out. Could be using them for timing, near the docks. I think our smuggler's on a deadline. The relic's pull agrees. Let's visit the docks. Parkour. Σκαρφαλώνει άραγε εδώ να πηδήξω. Άρα άμα έχεις τον Rogue κάνει πιο... κάνει λίγο πιο... πώς να το πω... πιο ομαλό ανέβασμα τέλος πάντων σε αυτά τα... στο σκαρφάλωμα, γιατί αυτός λίγο πέφτει εντελώς άτσαλα. Μπαμ! Ναι. Γι' αυτό βάζουν άλλα παιχνίδια άλλο κουμπί για το activate ή για το search. Για να μην κάσει και πηδάς σαν χαζός. Γι' αυτό δεν έχουν το ίδιο κουμπί με το άλμα. Λέω εγώ τώρα. Food later? Oh, yes, please. All right, through here. Θα μπορούσε να είναι... Ξέρω. Έλα, τι κάνουμε. I've got this. Ναι, ξέρω εγώ, δεν είναι. Το παλεύουν για να έχει ζωή η πόλη, αλλά είναι λίγο ήσυχη. Guessing you know all the shortcuts in Docktown. All its secrets? No. If someone thinks they know all Docktown secrets, they're either kidding themselves or scamming you. Αλλά προσπαθούν, το παλεύουν. Δηλαδή να στα σημεία που πάει η Νιβ και μιλάει σε συγκεκριμένα άτομα επειδή τα γνωρίζει κιόλας. Ναι. Heavy armor. Παραδίνει πολύ. Και είναι και ωραία και έχει και μπότες, γιατί δεν μπορούσαμε το άλλο. Ξυπώ όλο το συνέχεια τον. Γεια σου Δημοσθένη, μου αρέσει το παιχνίδι μέχρι στιγμής. Ωραία μάχη. Η ιστορία ακόμα τώρα ξεδιπλώνεται, αλλά έχει μια ροή, εντάξει. Αλλά ναι, τώρα τι να, πάλι, θα το ξαναπώ, πολύ αρχή. Οι cutscenes είναι καλοφτιαγμένες, οι ηθοποιοί μέχρι στιγμής δείχνουν να είναι καλοί. Τώρα, εντάξει, να πούμε λίγο για πράγματα που μπορείς να βγάλεις και λίγο σχετικά πιο ασφαλή συμπεράσματα από τόσο μικρή ενασχόληση.
Κυρίω και το σενάριο τσουλάει, οι χαρακτήρες φαίνονται συμπαθητικοί, αλλά ξέρω, στη συνέχεια μπορεί να μην πηγαίνει πουθενά το σενάριο, να μην πηγαίνουν πουθενά οι χαρακτήρες. Αλλά για αρχή καλά είμαστε. Μάχη, μάχη. We can handle them. Hitting us from range. Θα χαρώ πολύ όταν ξεκλειδώσω εκείνη την ικανότητα που σε αφήνει να κάνεις πάρη ακόμα και στις κόκκινες επιθέσεις. In Dogtown. These are my neighbors. That relic won't stay in my town. For sure. Are all your jobs like this, Neff? Dangerous in cutting it close? I don't know. Maybe 3 out of 5? But also important and kind of exciting? I could use less excitement. Ναι, νομίζω θέλω λοιπόν να ανεβάσω το sensitivity στην κάμερα. Το ίδιο νομίζω. Έχει να κάνει save. Κάνει, δεν είναι αυτό. Μου φαίνεται ότι κάνει το ίδιο. Αφού ανεβάζω το vertical, όχι το horizontal. Καλύτερα. Ωραία. Μπορώ και ένα τσικ παραπάνω. Ωραία. Τι είναι αυτό? Ασπίδα, physical damage, stagger πολύ. Δώστε να. Τότε να ανεβάσουμε και λίγο και το vertical. Για να σας ζαλίζω πιο εύκολα. Πάνω κάτω. Ανακούφιση τώρα, θα λίγο πιο γρήγορα να γυρίσω πίσω μπροστά. Πέσε. Πώς. Πώς μπαίνει. Demons? By the supplies? I barely got away, and not without bruises.
πάει εκεί πάνω από τη σκεπή, για να δούμε. Θα γλιστρήσει, Ω! Ανεβαίνει, περίμενα να τα σκαρφαλώσει εκεί πέρα. No valid companion. Το βαρέσω εγώ το. Τι κάνει αυτό. Φαντάζομαι ότι τον έχω γενικά στην ομάδα μου. Τον companion που θέλει. Κάνουμε κανένα pet εδώ. Μας ανοίξει κανένα τρόφι. Δεν θα έχει. Venatori? You're serious? Cult's getting What can I get old for you? again. Some grog? Some grog? Πάω. Κάνεις. Μεμέντο. Some days we have a mystery stew. Home sweet home. Enjoying the tour? Έχει ωραία σκηνικά πάντως. Ωραίες είναι οι πόλεις εδώ. We're getting closer. Φέρε το κι αυτό. Γεια σου Λία. Τι γίνεται εδώ πέρα, κάτσε. Το έβαλα στο hard. Εύκολο, εντάξει ήταν και οι πρώτες αποστολές, λογικό να είναι εύκολο. Τώρα έχει λίγο περισσότερο ζόρι, αλλά μου αρέσει αυτή η πρόκληση που βγάζει στο hard. Επειδή ρίχνει ψιλοεφετζίδικο ξύλο, πιστεύω θα είναι ωραίο και στο normal. Θα είναι λίγο πιο overpowered το χαρακτήρα σου. Θα βγαίνει δηλαδή συμπαθητική χορογραφία, πιστεύω. Που θα σκοτώνεται και πιο εύκολα οι εχθροί. Αυτά μου τα βγάζει currently inaccessible όλα, αλλά μετά θα με φέρει κάπως το παιχνίδι εδώ ή εγώ θα πρέπει να θυμάμαι που δεν πήγα και τι κάνω. Υποθέτω, ναι, θα σε ξαναφέρνει εδώ. Με τρελαίνει αυτό το gap που κάνει εδώ, πάει ένας καρφαλός, σκοτώνεται εκεί. Έσαι βρέπεις. Μέχρι στιγμής αυτό, Ηλία, εντάξει. Το ότι είναι λίγο, το ότι φαίνεται μάλλον να τους πηγαίνει πιο... ότι έχει μια καλύτερη δομή και δεν σε αφήνει στον αέρα του open world κόσμου, είναι καλό. Και λογικά θα έχει και εξερεύνηση. Θα έχει δηλαδή και τέτοια σημεία. Θα δούμε, παιδιά. Ηλία, αναλόγως πώς θα πάει. Θα δούμε αν το ερώτημα είναι αυτό ή το Inquisition.
Αν τα πάει καλά στο σενάριο, στην ποικιλία των περιοχών, χαρακτήρες. Η μάχη ήδη με έχει κερδίσει, που είναι σίγουρα σημαντικό κομμάτι της εμπειρίας. Sure thing. Soon, the buyer meeting. Right, a meeting, but where? The trail's starting to fray. Nice. Shouldn't it belong to the Veilguard? Not a chance. Κάστε εσείς αυτό. Let's do this again. Δεν τον έφαγες αυτόν ακόμα. Looks like we have company. Is everyone all right? Nev, you're back in the city. Rana Savas. Templar Rana Savas. Don't say you missed me. I wasn't going to. Really? Because I heard there's a relic loose. With red lyrium? How do you... Never mind. You can't say. You never can. Rook, meet my friend Rana. At least I think we're friends. Yes. And Rook, if you're with Nev, I take it I can trust you? Κοίτα, ακόμα είναι σαν να είμαστε στην εισαγωγή. Έχει χάρτες σε άλλα μέρη που φαίνεται ότι θα είναι και πιο ανοιχτής δομής. Θα σε αφήνει περισσότερο ελεύθερο να ψάξεις πράγματα. Αλλά όχι, δεν είναι full open world, ένας κόσμος δηλαδή και πας όπου θέλεις. Είναι χωρισμένο σε περιοχές. Το ότι η μάχη είναι πολύ πιο action και έχει ξεφύγει από το Inquisition, προσωπικά το βρίσκω θετικό, πολύ θετικό. God of War δεν είναι ακριβώς γιατί δεν παίζει και τόσο πολύ με τα combos. Όχι ότι θα είναι αρνητικό, αλλά θα σου πω, δεν θυμίζει God of War όταν παίζει το παιχνίδι. Παίζει πολύ με τα abilities και με τα abilities των companion για να κάνεις και συνεργατικές επιθέσεις και φαίνεται να το έχουν φτιάξει ωραία. As much as I can trust you. Look at that. On the same page already. If you have anything on the relic. Thought Templars worked against mages. This isn't the South. I work to stop illegal magic, that's all. You're working the case alone? Not if you help. There's a rumor the relic trades hands tonight, and Albin Bataris is the buyer. A Magister's son. Interesting. I should get moving. Nev? Get the feeling you two have stories. And they all start like this. With me annoying you? Harsh, but fair. Look, you're busy. We just got attacked, which means you won't leave until you're sure no one else is lurking around. And you won't wait. What can I say? Work to do. Where are you going? For a walk to the spillway. I'll catch up when I'm done. If you say so. Μέχρι στιγμής δεν έχει βγάλει κάποιο χρονόμετρο. Our trail is frayed, but the spillway is our best bet. Let's go. Για να μην έχει βγάλει μέχρι τώρα, δεν νομίζω να έχει. Ξέρω ρε παιδιά, είναι σε κανέναν που αρέσουν τα χρονόμετρα στους διαλόγους.
Πάντα μου φαινόταν λίγο ανούσια αγχωτικό αυτό το πράγμα. Δεν διαλόγους. Για να πάρουμε μια καινούργια ικανότητα. Grappling Spear. Και από ό,τι βλέπω μπορείς να κάνεις respect όποτε θέλεις. Καλό και αυτό. Μπορείς να δοκιμάζεις πράγματα. Και αυτό κλειστό. Είχε το deliverance χρόνο, το θυμόμουν αυτό. Οπ! Τον που νίξαμε. Rana's not a shadow dragon, so you work with Templars too. Rana's clean and her information's good. The rest? Only when I have to. And the spillway? Rana mentioned Albin Bataris, and she doesn't share rumors unless they're likely. Albin's father oversaw some construction there. If he's visiting this part of town, that narrows the search. Καλά έκανε, Ηλία. Μέρος του παιχνιδιού είναι, μηχανισμός. Και εγώ τα χρησιμοποιώ σαν τα spectres, μια χαρά. Μ' αρέσει, Σπύρο, μέχρι στιγμής μ' αρέσει. Ναι, τι ήθελα. Ωραίο σύστημα μάχης, μ' αρέσει ο κόσμος τώρα όπως τον δίνει, ωραία είναι η πόλη εδώ για παράδειγμα που πηγαίνουμε. Περιμένω να δω το σενάριο πως θα αρχίσει να ξετυλίγεται, γιατί τώρα είμαι στην εισαγωγή. Ναι βρε, ήρθα πριν από εδώ και ήρθα και τον έσπασα, αλλά δεν μ' άφησε γιατί δεν ήταν μέρος της αποστολής, τέλος πάντων. Τι είναι το άλλο, that's one down, είναι το δεύτερο. Α, κάτσε, κάτι βλέπω. Όχι και το καλύτερο σύστημα ασφαλείας για πόρτες. That's it. We can cut through the barrier now. We need to keep moving. Voices. There's someone up ahead. Albin Bataris. Your relic. Gods rise and power with them, for the glory of Tevinter reborn. Albin's our buyer, and a Venatori. Sounds like the cult is working for the gods. You're supposed to wait. Just a taste of that power. He's using it now? Move! We need to get closer. We can't let him go. We have our relic fire. The Venatori don't need that relic. You're here to stop me. You can't stop Venatori. This power. Well, what? Impress a risen god. Can you even control it? Shut up! Ωραία. Get clear.
and this part's mine. That Gallus will stop you! Got us at a distance. Ned! Rana, here to check on me. Wasn't expecting a fight, or this much of a fight. Well, surprise. Έλα το lock σου. We're under fire. Right out. Under fire. Αματάνε να βγαίνουν οι άλλοι εχθροί. Get clear. Μα είναι να μην τους δίνω τόσο σημασία. Got us from a distance. Got it, Pop. Για να πάω να φάω καλύτερα αυτήν. You won't walk away from here. More demons! If they break away! We need to stop them here. Στο γάμο του καραγκιόζου. You think I won't walk away from this? Our plans don't end here. You won't be releasing any more demons. And you're the smuggler. I know you. You're part of the Thread Crime Syndicate. Smuggling, sure. But red lyrium. Working with Venatori. It's not your style. Here they are. My son is no cultist. He was completely misled. We appreciate your help, Knight Commander. Α, τόσο έχει το ίδιο κόρεμα με εμένα. Nice try. The Venatori rise. You know he's guilty. How much did it cost the Magister? Watch it, Gallus, or you'll be charged. With what? I tie something up and you undo it. Isn't this familiar? Save the sob story. We got the smuggler. Or do you want Bataris to release her too? I'll find a way to fix this. Damn it. At least we stopped the demons. That's something. If Docktown's a little safer, it's not for nothing. I know it's not perfect. We got the relic and the smuggler. The shadows will watch the cult. If that leads to the gods, they'll send word. It's not perfect, but count your wins. You don't always get them, especially here. It wasn't a perfect ending, but Docktown was safe. From tonight's demons, anyway. Nev's past was coming back to haunt her. She just didn't know it yet. Got it. 'Cause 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 'cause
Ωραία είναι αυτή η κατακλείδα που έχουν στα quests. Οπότε φαίνεται σε κάθε quest το βγάζει αυτό. Γεια σου Γιώργο. Ποιο λες Ηλία, σε έχασα. Το μεταφόρα. Α, οκ. Βγάζουν... μία έχει γεμάτο θαυμαστικό. Οι άλλοι σκέτο θαυμαστικό. Οι άλλοι δεν έχουν τίποτα. Για να δούμε τι σημαίνουν όλα. Δεν έχουν κανένα διάλογο. Αυτή έχει quest, αυτή έχει απλά κάτι σημαντικό μας πει. Πάμε. Όλα τώρα θα δω. Ναι, θα το παίξω κάποια στιγμή. Αλλά ήθελα αυτό. Αλλά δεν ξέρω αν θα προλάβω να το παίξω φέτος. Γιατί βγαίνει και ένα poker στο μεταξύ. Εκεί τελειώνουν όλα. Άρα έχει ολόκληρο κόντεξ για κάθε φατρία, μάλιστα, χαμός. Οπα, πώς βγαίνουμε από εδώ. The fires are lit. Γιώργο, έχω... Παίζω εδώ, στον υπολογιστή, δύο οθόνες, εκείνη η τηλεόραση, δεν από εδώ, και εκείνη το γραφείο μου. Εδώ είναι τηλεόραση, γραφείο και υπολογιστής. Αλλά, αλλά πάω και γραφείο, δεν δουλεύω μόνο στο σπίτι. Είναι μισό-μισό περίπου δουλειά από το γραφείο, από το σπίτι.
τις πανοπλίες αυτούς στους χαρακτήρες, γιατί να τις κάνεις upgrade, αφού να έχω την εντύπωση ότι δεν χάνουν. Είναι build, ok, ναι, τα builds. Ναι, ναι, όλα σε ένα, μια χαρά είναι. Παράπονο. Ωραία, πάμε. Πάμε τώρα. Oh, shit! No! Okay. Try again. Deep breaths. There. Oh, God. Damn it. Oh, no! Sorry. Just breaking things. Take a deep breath. Let's talk this through. I wish I could, but I can't. Not right now. My thoughts just keep bouncing around, won't line up. The Illuvian was easy. Once I replaced the resonance crystals, adjusted the delirium lens, it worked fine. I mean, I had to realign the matrices, but it just worked. Not like this thing. You don't give yourself enough credit. You're smart. You'll figure it out. Well, thank you for thinking that. Of course. Also, what is it exactly? It's the Nodus Dirthalin, the 8th archive. I heard it was gone forever, but here it is. So, what does it do? It knows things, whatever its creator knew, at least. So much knowledge, all the wonders of Elvenon. Or at least bits of them, which is more than we have. Once I figure it out, at least, whoever made it was powerful, but clumsy. It's resonating off tempo. Need to match it. First, introduce a microfracture, but before that, you'll need the Fate harmonics, so... Sorry, I ramble sometimes. I'm a rambler. Ruined a lot of relationships. Most of the people I've been with didn't care for it. And I'm doing it. Again. I could listen to you ramble all day. Oh, well, same to you. Not that you ramble, you should talk more. I mean, you talk plenty. Just the right amount. Ideal talking. Okay. Anyway, the Nodus Dirthalin. I'll get back to it. Soon. But I think I need a break. Maybe take a nap and I can finish later. Hey, if napping works, then nap away. Okay, I will. Anyways, let me know if you need me. I'll be ready. They'd found someone who could fix their mirror. One of Arlathan's own veil jumpers. Just what they were looking for. And Bellara had found something else. An artifact that held a wealth of lost knowledge. But a prize like that was going to attract more attention than they'd bargained for. Γιατί τόσο cutscene εδώ πέρα? Θα είναι κάποιο companion quest αυτό? Δεν το έβαλε σαν quest πάντως. Γιατί είναι. Γεια σου, όντιο. Οκ, για να δούμε τι παίζει και με το άλλο, το θαυμαστικό από εδώ. Και όλο ξαπλωμένη είναι. I'm heading out to practice my new magic. I could use some moral support.
I really have to get better at using my new abilities. Don't want to drop a rock on someone's head. Κάτσε. 2 quest άνοιξε. Τι έκανα. Companions. Ωραία. Το άλλο. Μπορώ να κάνω... μπορώ να κάνω travel κατευθείαν. Οκ, φαίνεται να πάει αρκετά το fast travel. Αν πατήσουμε το πάνω. Μπελάρα, ένα και My memory of us, όχι δεν το ξέρω αυτό Γιώργο. Ναι, το Dead Island 2 ήταν βαρετό, εντάξει, λίγο στην αρχή περνάς καλά με τη σφαγή που πέφτει, αλλά δεν είναι για πολλά. Λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ θα το κλείσουμε. Απλά, τώρα που είμαστε εδώ, πείτε μου τι θέλετε την επόμενη φορά να κάνουμε stream. Μπορούμε να συνεχίσουμε Veilguard. Μπορούμε να βάλουμε το Black Ops στο 6 που το ξεκίνησα λίγο, αλλά το άφησα για το Veilguard. Μου άρεσε πολύ βέβαια το Black Ops 6, το campaign. Πολύ διασκεδαστικό φαίνεται. Full set pieces και τέτοια. Το θαυμάτουργη που λες Ηλία το είχα κάνει review, δεν μου άρεσε, με κούρασε πολύ. Μου άρεσε στην αρχή, αλλά σταδιακά με κούρασε πάρα πολύ. Και σαν σενάριο, μάχη, όλα. Επομένως, για πείτε όταν ξανά έχουμε stream, σήμερα το βράδυ, δεν ξέρω, αύριο μεθαύριο θα... Ο Γιώργος, demo από Indies, λες, μπορούσα να δω τι έχει μείνει, γιατί έχουν αποσύρει και πολλά, μπορούσαμε να δούμε. Black Ops 6, άνετα θα το συνέχιζα, θα έλεγα να κάνεις Black Ops 6 λέτε. Ναι, ξέρω, είδαμε αρκετά έτσι κι αλλιώς και από το αρκετά, πρέπει να έχει full υλικό το Veilguard, αλλά οκ, ίσως άλλη φορά πιο μετά όταν θα προχωρήσει αρκετά το παιχνίδι και θα ανοίξουν όλοι οι μηχανισμοί, οι εξερεύνες κτλ. Οπότε ναι, ας πάμε ένα Black Ops 6. Ωραία παιδιά, ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Αν δεν τα πούμε σήμερα το βράδυ ή δεν ξέρω εγώ πότε, καλό Σαββατοκύριακο. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Γεια χαρά.